Oh, kardom aprang si nihang nijang karbiang long arat ke doana pan ani sam kardom. Tangte pini nilitum tipot si bang sola marjan kasilam nang kok maplo tangte non hedjong dak karbiang long angkang pi la mohora cetai mate dak Facebook long social media long viral plup la so puthak nilitum dak puluni herangke bitung mate puluni digital news forum mahin pen Kalitang Rosmi teron pi ahem palelo. Ahok lo tema niltum ke pali pen hada ke thek damlong setame jin summe me non puanta Rosmi Kalitang Rosmi teron pi apo abang non puta mekri meglang ben si dopon lo niltum hada ke dam pen ke thek damlong pen jin summe me asi ke dam tang apor ta social media long ke thek dun long an alam the puthak ka judun long an alam the puthak pen niltum same mathasi niltum digital news forum la pendak Plunis revenue circle long klembang pula rat sai klembang pho tum pen cerap cetu si asap so wet sitame niltum hin pen la pen alang litum hin pen sanghan dali hai hui same kidugwok pu chini madu to chini lo la pen thek ponlong lo alang litum hem awastha ma se la pen asupi Kalitang Rosmi teron pi kopai ke lang no pen mate owe ke chingki ke chok che joy ne pen kok that pe ti pen non tuan da apo bang mekri meklang si do bom lo se lai hui puthak nil tum sitame mithang hawar mithang ara da pan kanghon ka jin so ben si pini nil tum adim an pale lo pale pen thekdam long lo ke thekdam long pen sitame penangan ke viral re mate ke paklang kle alam arjan mate a video hai hui sitame do la Kalitang Rosmi teron pi alangli chithiang ko kache selam kang laso a video hai hui same thegam long pen same ning klo wi la pen jin so me tase isi pen kache sor sar alam kali wo phi tame ningje jelo putame ningje nang kok ko je pinangan kedam tang pinangan alam ki puta kele tum karbi ham phangalong thek ponlong lo je dak pinangan kemi ke nolam ki along dak pinangan ham phang song tum tame kache rap kache tudun tame dopik tame pini thekdam long mate langdam bolo te dak kedam tang patumi ne tumi dikne dak suarlu apan kerai kom asong tum wang pen ni tum tame ning tingsam lo alang tum bangso alam ki long kacherap chitudun hekapot alang tum hansame ni tum hin pen churo lo anso se dak penangan hamphang asong tum dolang sonthak thaksi dak karbi rong saramai athema langdam bolote la Kalitang Rosmi teron pi solam ki bangke ilitum karbi hamphang pan kemisen ang thekali karbi aron karkana son si mandet hangjang lo mohet nile tum adona rap akorte mute tum pen kaching ki chethan pon sta medak mane ke chok che ke le dopik long kitimung po bang pu lasi karbi rong sara mai tum hansa menil tum ahin pen tuning rilo labang so alam ke puthak mesen pen kang sai ponji so dak pen kang sai ponji phansinil tum hin pen dame tuning rilo Kardom karbe ngong arat doan thanstame lasi tini nilitum koloni digital news forum ahin pen achini pon alam theke lapoyan lo lapu alang li bangke dak koloni digital news forum along amai phulo bodo sing hanse lapen nili dak dun mai phu running tikata lasi nilitum pini dak ke pachini pon bangke karlitang Rosmi teron pi alang li phaan nilitum ahem humridam lo la solong nilitum asawet tame kerap pale dam lo la so kerap pon along bangke puluni revenue circle office atum dan tame nilitum han asawet tame alang nitum nang pidun lo la si nilitum lapu kerap cetopen hodak asap sowet tame kerap nilitum ahem dam pen pale dam lo la si pu nilitum presiden la pen secretary nilitum kecip cepat tirpi ponsi la so puthak alang ni tumlong asap supus tame kira pali damlo la sinon alang ni kisung dat aputhak tame non kebangji arni long kopi daga karbi rong asar tum tame kang sai dopon pusi nilitum puluni perangkep
tumpen stame arju ponlong laso akang sai long stame nil tumpen stame koloni digital news forum ahin pen stame nil tum kacetong nun phansi bor ipon pol Karbi Anglong radoan pan stame non kebangji alang nitum kopi akang sai tong ti pipon ne lakemo aporsi ethan pol kaduk kabe Karbi Anglong labangso aham thang along stame lapuson tomon langno lapuson ke phonang ke isi ningduk lo nil tum pholoni digital news Romahin dan stame lapuson ining kiduk apor du Karbi rongasara amai tum kang sai pon long stame alang ni tumhan ahopet kang sai pon pansi nil tum stame ning the pon lo alang ni tumhan laso putha kaduk kawe Karbi Anglong pan stame dorde phoke pu stame nil tumahin dan stame pachin pon lo alang ni tumhan asap so pu stame kerap pini bangke pale damlong no nil tum ahin dan stame lapen kaprek atum stame laso long nang cerabdun do mopen coro lo lapu elitum koloni sarkul atum hanstame coro lo alang nitum hanstame nilitum lapuson kahum ridam long nitum apan na cerabdun lapen pu cerab seroi non epran ke bang stame lapuson cerab seroi nang kosi nilitum koloni di telnews Poromahin dan stame presiden lapen sekretari hu ahin dan stame nitum coro pajir lo kardom